Good morning everyone, welcome back to my channel. Narok bahai tongbai kha khai jotono kaham tongbai na. Ani sakla bwsa khe dustomi o kari tongkha, biyam khaijaya phu bo ang bai. Nukha da? Phungaio ang bai baksano bo thuma bwchakha, dotin bwchakha. Hwnkhe ba jalok sugwi tongkha. Dotin hwnkhe mohai rogo se bwchao. Tabuk tamwi tongo 9:45 ta. Hwnkhe bo onek somoi 8ta, 8:30, 9ta rogo se bwchao. Tini hwnkhe ang bai baksano doti bwchakha. Haini bagwi jalogwi tongkha. Hwnkhe phungaio bo bwchakha khe bono barinda o bini khenta sikon boi aro mokolwi tonkha ama hai sini khe ang yang mana hanta rok hwnkha sakla bwsani ri rok swi paibaikha ama bono naitwi twi yang mai mui songwi paikha. Tini hwnkhe phungaini kam apatot paikha tabuk khe babu twi phirasa a twi phaio bazaro thangwi hwnkhe a current tikhlai jaya. Khe bo bo kisa sima thuma bwsao bwsawi Anganwadi center o thangwi ko tini mairung rok toktwi rok rwnai hinwi sai kalai thangmano aroni didimoni hwnkhe thangwi nai hai. Hwnkhe bono khe tabuk ang yang nogo twi hai khe ta kam pai tho biyam khaigana hinwi abo se bo khaijana naya kabui tong. Twiya buja muchung ha buja muchung o baba. Tabuk khe mai chai nagana a baja khaya ko mai chabai akhole pore a baja khai sinai. Ama khe tabuk sakla bwsano ayang tutu sarwi tongo. Hai siri mai chagana babu bo da kisno khe jeni chok lekha babu bai da kisno khe gari twi bo khe bike twi hai ta. Khe nong fan rok off khai rwkha sakla bwsano ang ino twi tongmani. Ama yang tak sakla bwsano sarwi tongo. Hwnkhe tho ang tabuk mai khurui nagana, chini nogo tini tam tam songkha, nono phunugo. Wngko mai khurui twi phaikha, mo hwnkhe denta bwlai, sudu bwlai simi ta dalok yongmani, mo hwnkhe pata puta o moso kwtwi, moso deng deng mani. Onek din wngkha ang amano haikhe moso deng deng hinwi samani khe tini khe dengkha pata puta twi phaikha. Denta mui bo songjak si alu rwi hwnkhe abo khe naliya tei bo denta bwlai dalok tei moso deng chini pata puta ta oko chini nogo je nana phainai khukchi kwkak chuna asar khai kalangnai borai asar khai rwnai ta o nana talangwi tonjak khe phungaio thangwi o nana thangwi sanwi tei hwnkha chini pata puta onek din wngkha haikhe chana muchungmani pata puta o moso deng deng hwnkhe haikhe moso deng khe mar kheno thogo kongrai ba morok chakhe tei aram nangya diba rosun rok rwui. Omo tini dengkha thaske mai chai nagana tho. Ama bo mai chana achukha tabuk. Khe muktwi se phaijai tongkha. Ang mai chai tongphuru bini nana bono chari tong hinwi samani. Hwnkhe tabuk ama bo mai chana achukha ba. Tho hai sini kisa berai hai gana Pinky sono thangwi tabuk tamwi tongo 10:57. Ama mai chabai akhoni pore sakla bwsano nakhe ang a baja khainai. Sakla bwsano tini twi tuburiya ta hinkhe bo miya simi kongrai majak mano hani komti kwrwng ma khai tong si. Tama o nung na hanya bong yang lachuo. Puji ta khai maka khui tuma ba. Hingke tho berai halai gana buma bwsa. Boro thangoi Pinky song ajo. Bisa dada, bisa dada song naro. Thana. Thana bisa dada song naro thana. Lachiya ma sabo Kabita. Kabi. Berai halai ka buma bwsa tabuk no phai sakla bwsa na ayang amani khado. Mokholi rikha watwi wana na hai wngwi tong tini sapung no phungai simi ta ta phano sadong kaya ko salka dwlama. Ama khe tabuk yang mai chabai a baja khai tong. Uko babu LC a tubu LC kwthang mangnoi salami twi hai khe aron. Ama ta kabono baja khai tongo chwng bajan chalai sinai a mui songlai liya LC a hai khe ang kisa bajan thokjak emne tang a bajan chao. Hapheno baja hai khe tamo thokjak LC a. LC kwthang. Oro hai khe thok. Ko satung paya nokha kosom kuphur hai mangsi kisa phano satung kwrwi tini. Ani sakla bwsa wngwi tongkha yang nogo. Phungai swi rwbai mani han khenta naidi. Oro ekta, duita, tinta, chaita, pasta, soita, satta khenta borok kha bo miya. Twi tugui haikha tabuk khe waisa bokhorok swi akhoni twi tugui haikha. Manai khoroksa no comment khai sao. Ko bokhorogo thok phuljak tongkhe tei kongrai baro hino hayung tini waisa bokhorok swi twi tugui haikha. Sakla bwsano khe ang chari rwkha ama muthuka. Hinkhe ang sakla bwsano chari sini ama twi tugui phaikha, ama sakla no muthu sini ang khe twi tugui haikha. Ang sakla bwsano thujak ama bo kheno aro fan tora rogwi tongkha, babu khe newspaper pori tongo. Ang sakla bwsa khe kuyang thujak. Gunda khiklani muthu nok saimano tamo. sapungo aro hino. Hai wngte hwnkhe bo khe tabuk ayang room o rogwi tongo. Phaikha. Tabuk sai paidrop bini bo. Hai ta. Abo sana to twi tuku rwliya. Ko tamni kamo kongrai wngwi tongo. Khe nono je samani twi tuku rwya hinwi sak simi pori rwkha. Twi kutung bai twi hing. Mane twi hing ba tamo twi kutung hing khai tonmani o twi no mix khai rwkha ta. Sakla bwsani yaskurok aswk khe logwi tongkha. Tini khana hinte hinte rajakya. Shonibar dino ranai mani shonibar hini raliya do. Hwnkhe roibar o bo rajakliya, sombar o rajakliya. Miya mongolbar, tei phesa rajakliya, tini budbar. Tini ne rai sinaino black twi hai khe. Khe nokano onek jon bo saka je black bai ta radi, nail cutter bai yasku radi. Khe ang nail cutter bai rawi kiro. Sob somoi blade bai yasku ramani loi bwla, nail cutter bai khe ang rana rwngya wngwi tongo. Ongko ani sakla thujak. Bini yaskurok aswk khe logwi tongbaikha naidi. Yasi chikon. Chwrai bwsarokni yak hain tamo hai jani wngwi tongo haiya da. Mane yasirok yakrok nukhe bwkha tamo hai jani wngwi phai. Thwi tongkha kunu phano siya. Khatiri rwma khe philjagwi thang pai. Sago bo gamasi gura gura asai tongbaikha. Rai rwbaikha. Jotono. Yang yakni bo rai rwkha. Sisana sinai tongkha ani sakla bwsa. Khuri rwkha bono khe ar naidi. Bini tomong khe hai. Ani stand nawi si mobile rwi aro film naitong. Tamo film naitong se baba nwng? Mo Amazon Prime o si. Tam film kotor. Sitaram Boni. Da chadi khe tei tam nangno? Ha? Tei tam nangno? Da ko. Sakla bwsa bwsa kha, ama twi hai khe. Bo tamni thuma bwsa khuda, mutwi phano srangya ko. Babu khe twi khani di mang busukno, twi khani di mang mutwi se paya kho bo. Jirai thangkha. Sakla bwsani gana rogo tei video edit khai tongmani khunju headphone soraini mutwi thang paikha. Video edit se khai paiya kho. Bo tho tak video edit khai nagano. Mati wana nai tongaya, wakhe wakha. Osubida kwrwi gas rok tong nogo tei tamo songnani chanani kuno chinta kwrwi songbaijak tokbaijak hai diba. Borok khe tabuk ayang jotono mairok chalai tonglaio sakla bwsa bai ang khe. Oro rok laijak ta na baba. Twi phulwi rwkha sakla bwsano watwi bo sek sek phaikha. Je bamwi nokha simi phaikha ang khe uansukmani watwi nokbar kotorno phaiya hinwi. O da phaisi phailiya watwi simi sek sek phai tongo hwnkhe bo tota phano mai chabaikha film naitwi chai tongo aste aste. Khe amai babu mai chana nasukha haini bagwi sakla nai ang bai twi mokolwi rwkha. O tamo sanai, tamo sanai baba, tamo sanai no? Baba. Motom nai de nwng bongno? Nog ano motom nai da muchung hinwi sungdi. Nog ano motom nai da muchung ani mamma hwnkhe. Hwnkhe abono ta borok mai chai tongba sakla bwsano aro ani gana twi mokholwi kalangkha ang khe video edit khai tongo. Mai chai nagano tabuk khwnai bo rankha, khwnai kisa tongmani. Khe sakla bwsano khe tabuk ama ono o twlangwi thangkha, charnai hinwi thwi bwsamani chariya kobla. Hwnkhe tabuk tamwi tongo, 3:47, ani video edit khaibaikha, repeat khaina tongkho. Tabuk mai chatwtwi repeat khaina hwnkhe ayang phataro khe watwi pen pen. Ama bai babu hwnkhe tabuk ayang laptop o film nailai tongo. Bo laptop o film thepai rwkha. Bo hwnkhe bini mobile o film nai tongkhe swkang je phunukmani Amazon Prime o nai tongo. Ar ani khwnaino ang ranai hinwi uansugwi tongo. Hwnkhe bo khe rana rani gosiya, ang khe rana muchungo tamo khai man chana no kisa sabai joto. Khwnai kolokni bagwi khwnai bo mar khe no kogo, aboni bagwi se ang nanani muchungo khwnai khe tei kunu ya ani. Khwnai kolok ang bo chajago, khwnai kogo aboni bagwi ang rana hinwi ta, asol problem khe abo se. Wngkha mai khuri twi hai khe ang khitong nakha, ani tamo favorite khe khitong favorite, aboni bagwi ang sob somoi khitong chago kho. Khitong, elsia kwthang, hwnkhe elsia ani thokno baja khaikha piyaj rwi, mo hwnkhe phungaio pata puta mosodeng dengmani moso kwtwi hasing rwi, hwnkhe mo bo o phungaini muino tei saliya, mo hwnkhe phungai je nokno denta mui ang chaya hinwi samani abo nakha. Hwnkhe bo watwi wai tongo kisa, watwi pen pen khai. Ko misi misi wai tongo watwi. Hwnkhe ama kun khe to o nogo, bo khe nogo habwi kha tabuk. Ang bwsai hai khe. Ama nogo kwrwi sakla bwsa bai ang kun jaga o ma thangya wng tongkha. Bini babu simi si nogo, hwnkhe Pinky bai ama hai khe self help group ni meeting o thanglaijak. Tabuk phaiya, tang tamwi tongo 5:37, borok mono hoi 4:45 rogo thangmani. 4:30 oro thangkha. Gonda kaisa se wngkha, tabuk sokphaiya. Oi! Tamma? Belo? Ani belo? Ani belo? Bini babu hwnkhe twi tukui tongwi o tabuk. Bini ba tamo protidin loi sal thangkhe twi tuknani. Ho, ho. Nuko twi tukui khai tong. E hai ta, hwnkhe tini ani video ta phano publish wngya kho, mono hoi 6tani bisingo ang khai ma toto. Norok semi sele tongkhe naisingdi. Imtang 6tani bisingo video de phano yakarnai. Tamma? Bono una hani ready khe najak si ma okhai chung. Ama nogo kwrwi ni khe oro thangwi tongwi nai pink kwrwi hinkhe ba nogo. Oh, oh. Kuchugwi tongo no. Nwng kuchugwi tongo. Kuchugwi tong baba. Oh. Baba de sakla bwsano kwchari mokholwi rwkha oro tabuk. Ama bo phaikha, ayang phataro satrai songna nai tongo. Ayang phataro to sanja wngkha no. Aboni bagwi no ama satrai songna nai. Tabuk se sok paio. 1.5 ghonta kakha thangmani. Borok meeting bo tai paila nangliya. Hwnkhe bo bo twi tukuya. Bike twi okrwi thangkha. Ama khe nogo phai, marang hanta huka, nok rok pharka. Ang khe sakla bwsano twi kurji khai maya, bono mangsa twi ma tongsu. Bini toloi tongo, saringo khe bono ma berainai, hwnkhe tei twi sarik jora bono kunu jaga berai rwjakya, abono bo tabuk jalok sokha. Hwnkhe abono sari rwkha ta, ang bono sari tongphuru no ama phai sokphaikha tabuk. I paper no talangwi o nogo bogana, bo sakla kisa moklwi tongnai, biyang bo khaiya nangano. Je bani phungai saringni duty, sakla bwsano physiotherapy khaite. Abo khaisa kaisa bokhorogo poja wngwi tongma hai ma tongo. Ar norok to ani video rok nugo na, norok bahai nangjak bai sakla bwsa agini chwla kisa improve da wngkha. Uff, bwsa masano bahai khe manuj khaimani abo kaisa chinta. Hai ta, wngkha, ami yang satrai sogwi tongkha. Ani phone bo charge kwrwi, phone tabuk charge o ri kalangwi thangana. Pore phone charge phano norok bai teisa malai phiya. Baba! Sakla! Wngkho, sakla bwsano tabukno biyam khai paidrop. Kabui tongkha bo ayang tabuk. Ama khe wngkho, miyani chanachur barano tabuk ang yang saklano biyam khai tong sini. Chanachur bai piyaj bulmani chai si maliya, moso yokjagwi thang paikha, ano jachamani chai khibiri sidi tei magla khini thangkha. Bul phul khe bulkha, tabuk khe moso yokjagwi chai maliya. O ang ri twi phaikha ama, sakla bwsano hagis kanwi tongmani, hagis twi sutwi okhorwi. Genji si thangkha khe genji bai tak ri kena kaisa twi phaikha, hagis khum paikha ar ang khe khanai rabwi tongkha hani. Mo tani ani gadar. Chinar tongmani ang baino khanai rabwi hai khe tongwi tong. Hwnkhe tabuk chanachur chagana, chanachur cha tak tamwi tongo 7:10, serial bo nailaigana, tini ni takheno serial naiyakho, ang takheno saklano biyam khai tongma bwla, haini bagwi bini nana bai walai tong. Ukuluk twi phikong misi paikha. Ama bo serial naiwi tongkha, tang khe ama nai paikha pore tei kisa ang naio nano hwnkhe ba jotono ek logi nainai. Joto nana bo takheno phaiya kho, sanja jorani phaiya na tabuk nai mwtai ashram mwtai nok duar somani khanao. Ogo nana bo phaikha. Sakla bwsa nana bai bamjai tongo tabuk. Chwng khe serial nai tongo. Pressure cooker o khai tabuk dal sitiri tikhlainai, tabuk horo dal tei a baja wngkho. Iro mui bo tongkho, denta mui kisa tongkho, denta belai dalok tongkho, omo to bo chai maglak chwla bwsa horo dalok chamani chaya hamya hinwi sajago, oroni borok rok chaya. Hwnkhe oro mosideng tei kisa tongkho, oro ani thok kisa tongkho khe a baja kho to wngkho. Hwnkhe ang khe tabuk dal no bokse kalangnai, ama ulo phai dal sombar rwnai, pressure cooker o mai songwi painai hai ta. Sakla bwsa nani ketai jakmani bini yakungo thok phulmani ama. Ketai baba, ketai o. Sakla bwsa kongrai bari sugwi tongkha, hwnkhe thajingo bono ama ata chari twi phai ta. Ata chari twi ang ino phai mokol phaimani sakla ani totra khor khor wngwi tongkha. Hwnkhe chwng to borok kotor rok kumti khibi mano, akha khibi mano, haiya diba khe bo to chwrai bwlwi kunu kisu khibi maya, amo totra khor khor wngwi tongkha hwnkhe ba. Ama tabuk kaisa bati o khe thok kisa nao, hwnkhe o je maskuli dal tongna abono ama hupuri nao ba tamo hinkhe sanai sepjaknai o sugui nao ta, sugui naui pore khe o thogo ri rwui kaisa mum musungwi aro khe bini baba phaikhe no sogwi nao khe abo thok okhorkha dal ni khe abo bai ama tabuk sakla bwsano khaklap, totra, yapha, yakung ni yapha kwnwi ni ano malis khai tongo, abono yakung ri hai khai khe bo ketai jak mwnwi ketai mani. Ketai baba ketai o. Yakung ketai jago hai khe rikhe. Nana tamo khai? Nana tamo khai baba? Mwkhang bwrwi phulwi rwkha tho. Mwkhang ya, o yak bwsai mwkhang phulwi o. Ni hai ta. Hai khe malis khai khe bini je khakla bwkha o akhak rok kwchai tongmani abo leprin khai khe leprin baksa okhorwi thangnai haini bagwi khe thok phulwi rwo ta. Tabuk khe chwng horni mai se chalai tongkha. Eko ang khe phungaini denda dalokni bwlai mosideng a baja. Ama bo chai tongkha, ama bai ang simi dalok nakha, tang khe ta khoroksa chwla bwsa dalok chai chana mana, haini bagwi yang khe bini bai mai khurjak. Aro khe ani thok. Aro tamo khuluk lama. Aro khe denta mui. Oro khe dai. Ama khe busai tongkha. Ang busai tongkha, bo khe takhon sok paiya kota. Sakla bwsa khe yang thuka. Gunda khiklai di. Mairok chabaikha, akon kha mwkhang sui phaiya, tabukno phaibo. Night cream phulwi nakha tabukno. Tungphlama umar. E cream phulkhe tabuk tungphla. Hwnkhe tho tini e video aswk jora no khana tei kisa kwtal video twi norok video twi malai phainai ang sakla bwsa to thujakno. Ama bai bo khe tabuk ayang room o film nailai tonglaio. Agini dinni Amitabh Bachchan rok no wngna na Kuli film. Movie ni mung Kuli ta. Hwnkhe tho tini bai aswk no jotono tata. Alha norok khana vlog naina ta pokdi. Tamo khana ani kaisa special day abo tamo norok khana vlog o saimani khe abono khana vlog keu naina ta pokdi.